Республика куораттарыгар, улуустарга, нэһилиэнньэлээх пууннарга олорор сири-уоту, суолу-ииһи, оҕо оонньуур былаһааккаларын, дьон сынньанар сирдэрин тупсарыыга уонна саҥардыыга кэккэ сылларга улахан хардыы оҥоһулунна. Быйылгы дьылга бу үтүө хайысха салҕанар, анал бырайыакка хас биирдии киһи куолаһын биэрэн уопсай дьыалаҕа кыттыһын сөп. Тупсарыы үлэтэ «Формирование комфортной городской среды» диэн федеральнай бырайыак иитинэн олохтоох нэһилиэнньэ куоластааһыҥҥа кыттыаҕа. Дьон-сэргэ куоластааһынын ахсаанын Саха сирин архитектураҕа уонна куораты тутууга салалтата кэтээн көрүөҕэ. Электроннай тиһиккэ 14 саастарын ааспыт олохтоохтор сири-уоту тупсарыыны талыахтарын сөп. Тупсарыы эбийиэктэрэ олоххо киирэллэригэр Саха сирин араас муннуктарыттан саҥа көрүүлэр, этиилэр кумааҕыга тиһиллэн бырайыак оҥоһулунна. Манна кыра нэһилиэнньэлээх пууннартан саҕалаан улуус киинигэр тиийэ кыттар баҕалаахтар. Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгэр саҥа кыбаарталга баараҕай тутуу үлэтин ыытар былааннаахтар. Нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга диэн онно болҕомтуураммыт быйылгы ыһылга сквер матери диэн проекка бэлэмнээтибит. Бүгүн күн туругун антон экспертизатын барытын ааһан проега оҥоһуллан докумуона барыта бэлэм сытар. Онтон бу хотуру буолуохтаах бүтүн Россиятааҕы рейтинговай онлайн куоластааһыҥҥа кыттаары сылдьабыт бу проегынан. Проектар тустарынан туох Амма нэһилиэгин официальный сайтыгар оннуттан мессенджердэр нөҥүө туох барыаҕа информация. Ону таһынан волонтердар үлэлиэхтэрэ куоластыырга көмөлөһөн нэһилиэнньэҕэ. Кырдьаҕас Бүлүү куората туора турбат. Кэлэр сылга куорат үбүлүөйдээх сылын көрсө былааннара үгүс. Быйылгы сылга уруккуттан сыралаабыт баҕа санааларын олоххо киллэрэр сыалтан дьон санаатын истэр сөбүлэҥ мунньаҕы тэрийдэ. Олохтоохтор биир санаанан өрүс кытылын үрдүгэр тупсарыы үлэтин таллылар. Эһиил как раз таки юбилейный сылбытыгар, 390 сылбытыгар Бүлүү куоратыгар благоустройство набережной города Вилюйска диэн улахан проект үлэтэ аһыллыахтаах. Ол үбэ хаччыта федеральный буолар. Тонна туга хаччыта аҕыһонтон 105 миллион ыллы. Толин бэйэт истиги курдук улахан сумма Бүлүү куоракка хаһан да маннык 100 федеральный хаччы кэлбэтэҕэ. Ол иһин оттон быйыл кыайдахпытына эһиил уже улахан тутуу бардаан эдээбитигэр биһиги куораппытыгар дьон эргэ ханьынар, эргэхсийэр сирэ буолуохтаах. Киин куорат хас уокурук аайыттан сайаапка хомуйан куорат дьоно сөбүлээн сынньанар сирдэригэр саҥардыы үлэтигэр хас да эбийиэги дьон дьүүлүгэр таһаарыаҕа. Ол курдук Шорс, Сэргэлээх уонна Сайсаар күөллэрин тула тупсарыы үлэтэ. Промышленнай уокурукка Советскай Союз дьоруойа Федор Кузьмич Попов скверин үйэтитиэхтэрэ. Строительнай уокурукка тутааччылар сквердэрин туһатыгар нэһилиэнньэ куоластыаҕа. Сыл аайы федеральнай программаҕа кыттарбытыгар биһиги элбэх куолаһы биэрэммит элбэх куолаһы биэрэммит бу куоластааһын былаанын толоруохтаахпыт. Ол курдук эһиги бэйэҕит санааҕытын этэҥҥит бу ханнык сквер тутулларын баҕараргыт баҕараргытын туһунан биллэрэҥҥит бу куоластааһын сайтыгар киирэҥҥит муус устар 15 чыылатыттан ыам ыйын 31 чыылатыгар дылы көхтөөхтүк куоластыыргытыгар ыҥырабын. Республика үрдүнэн ыччакка холобур буолар улахан суолталаах тутуулар ыытыллалларыгар маннык бырайыак көмө буолар. Оннун аан 2024 сылга уопсастыбаннай сирдэри талыыга бүтүн Россиятааҕы онлайн куоластааһын городсреда.ру сайтка саҕаланна. Онон хас биирдии Саха сирин олохтооҕун куолаһа суолталаах. Алексей Степанов, Дьулустан Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.